Hi, welcome. It's an If YouTube channel here. Somebody okara pay alikuti. Okara pay mukapeza kumanda. Okara pay mukapeza kuti ziko limakonda anthu akufa. Ukamumwalira lero ine kupana kwa zambiri kuboma muli anthu akuba ndikutukwa ndoka mbirimbiri. Kuti Mungu vamai kuswa malira only tukana umeupa he was a very good servant. Huyu was very good. Akufa amatani kwa nini? Amakondegwa. Yes, do we know? Is all same? It's coming. Let me start by again welcoming you to Malawi and to thank you most sincerely for the contributions that you have made towards the development of Malawi. The education sector, water, and even the church. We thank you very much and may the Lord bless your mission. Thank you very much. We met yesterday at Fudi and we discussed various issues at length. So I don't have to labor to go into those issues again. I'll simply address the church in our vernacular. You have our pastor here, he's going to tell you what I'm saying. Imagine kuti zulo ndiye nawo abusa akulu achali chino umudi ndawakona zambiri ndesi ndibwereza zimene zozo fati nakambira na zulo funeni za poti mnayamba kale nokha abande kampeni yanu ndi anzanuwo aliyense wa inu mukonzekere kumva mawu oti mwawina, mukonzekere kumva mawu oti mwalephera. Chifukwa kuti na ndipase ndichita ngati chikuvuta. Chifukwa sizingatheke kuti umve kuti wapambana, umvenso kuti walephera. Ndi mmodzi amene atapambane. Ukapambana Mulungu akusogolera ku ntchito yakoyo. Ukalephera Mulungu akupasa zina zochita. Chifukwa anthu ena akumakhala ndi ma BP kuvutika kutani nanga ndikalephera. Ukalephera Mulungu akupasa zina zochita. Ukapambana Mulungu akusogolera. Now finish line. I did ask you yesterday why finish line, and you explained very, very clearly. And I said this is very profound, because when everything is said and done under the sun, what then? Paziko la pansi kandiwe mbusa, kandiwe wandale, kandiwe mwamuna wa munthu, mkazi wa munthu, mwana wa mpira, chila chilichonse ukasewera mpira ndikumaliza. What then? Chila chilichonse chani? Ukakhala president, vice president, nduna, MP, zikatha pakhala chani? Finish line. Finish line. Akingisile maulidi timaonera mpira kusera kwa MTC. Ku Cameroon kunali defender option amajira Kunde. Ndiye anthu amachulaso yoti Kunde. Ndiye siku la chiweruzo amaulidi akazaipa pamaso pa Mulungu azaweruza Kunde kapena maulidi. Azauza ndani? Maulidi. Sinimabisa ineso ndine maina angapo. Ndine vice president wa dziko Michael Usi ena malichaundi manganya kaya babasi mono oseo anthu amandichula koma siku limene takaime pamaso pa Mulungu. Mulungu azikaweruza ndani? Azikaweruza ineyo monga munthu
mbiri yanga, what I have done. This is very, very important. Mukawerenga maikota verse mene Ephesians 5:15, Ephesians 5 verse 15, akuti penyani bwino umo muyendera, simonga opanda nzeru koma anzeru, pakuti ochita machawi, pakuti masiku tikhalawa ndi oyipa. Mupenye bwino umo muyendera, simonga opanda nzeru. Opanda nzeru amati kunja kuno kulibe ndani kodi? Kulibe Mulungu. Dzina lina amati chitsiru chimati mumtima mwake, kunja kuno kulibe ndani kodi? Kulibe Mulungu. Ndiye ifenso andale pamene tikugwira ntchito zathu munandikumbusa kuti ayi muonese nkhope ya Yesu. Mundale anthu andale, tikati ndale ntchito ya Yesu utambwale. Ndale ndikuyankha mafunso a anthu amene mkwayang'anira, chifukwa mpando umene timakhalapo wa MP, nduna, vice president, president si wako, ndi wa Mulungu, ndi wace umakhala pamene pachapo m'malo mwa iyeyo. Mukawerenganso imeneyo ndi verse ya izamba andale ilimo. Exodus 23 verse 19, sentence yomaliza akuti musampike mwana wa mbuzi mkaka wa amachi. Munawerenga? Mkaka ndi moyo. Mwana wa mbuzi utakhaye ndi moyo amadalira chake kodi? Mkaka wa amachi. Mkakawo ndi moyo. Ndiyo usamutenge mwana wa mbuziyo umpikenso mu moyo umene Mulungu afuna kuti mwanayo akhale nawo. Kachikumana? Usampike mwana wa mbuzi mu mkaka wa amache. Mulungu zimanyasa chifukwa mkakawo ndi moyo wa ndani kodi? Mwana wa mbuzi. Mukawerenga Exodus 23 verse 19, sentence yomalizana, musampike mwana wa mbuzi mukaka wa ndani kodi? Kumalawi kunonso ife asogoleri tisapike Malawi wawo wewe. Malawi akakhala Malawi mzigo mdomo ali mkaka wa amachi. Mulungu anamulenga kuti amve kukoma Malawi muno, koma sikuti ndi pano pokha kwakuyaka na zaka zambiri Amalawi amapikika Malawi muno mkaka wa amachi. Tiye chimene tikunena ndiona kuti tiyeni tipembeze Mulungu mzimu ndi kuchoonani. Tiyeni tiope Mulungu. Tiyeni tione kunena kuti kodi Amalawi akufunika chani. When everything is said and done, we'll be there on the finishing line. And what will God say about you? Utakandi chuma kuchuka chilichonse, kuma just imagine Mulungu kukuza kuti sindikukuziwa roho uko. Ndiye kuona kuti kuli moto kuima iya yowani iwosalowa chifukwa kuti chani kodi kuli moto. Ndiye tikamagwira ntchito zathu nthawi zonse, let us always think about the finishing line. What then? What will become of me, Michael Usi, Vice President, when everything is said and done? Mkona ine munga mutu ndikamala nkula chita chisu ndikulankhula sindimala nkula kuti ndikudana ndi mutu. Chifukwa ndimadziwa kuti pa dziko lapansi ukapanga chabwino upachikira, ukapanga choyipa upachikira, ukakhala phee ukondedwa. Pantanda Yesu anapachikidwa polina chilungamo, ine ndi mwana wa Mulungu mpachikeni. Mbava zija zakaba mabaso zipachikeni pamene pachasa
So pano okhala phe ali kuti okhala phe mukapeza kumanda. Okhala phe mukapeza kuti ziko limakonda anthu akufa. Ukangomwalira lero ine kupana kwa zambiri mboma muli anthu akuba ndikutukwa ndoka mbirimbiri kuti mungova mayi kosu wamwalira oti tukwana umeomba iyi was a very good servant. Uyu was very good. Akufa amatalikwa ni amakondedwa. Ukapeza bwino unene zona upachikidwa, upeke zoyipa upachikidwa. Ukafa ndiwe mfumu ukulambira zambirimbiri. Ndiye inu musakale akufa, musakale upachikidwa chifukwa chokamba kapena kuchita zinthu zoyipa, mupachikidwe ponena zona pakuti muzafa mwa Ambuye. Finally, once again, I want to say thank you very much. This is your home. Malawians are good people, very good people, and do our best to support your mission. May the Lord bless you, bless the church, and bless everybody. Thank you very much. Akuti kumpusa baba. Tawi hilo ya kampeni ndiye ukakalindira kupeleka ku challenge isaurusidwe. Ukamaurusa supaka nao masako. Akuti the handout. Ndiye abusa zikaza chisisi kwa badakwira. Thank you.